วกเราจะเริ่มต้นการบรรยายที่2ในภาคที่2ข้าพเจ้าจะเว้าเกี่ยวกับความเข้าใจในการยาและกระบวนการผลิตยาชีวภาพเหตุผลที่พวกเราคัดเลือกหัวข้อการบรรยายเป็นความเข้าใจเกี่ยวกับยาย้อนว่ายามีขนาดตลาดใหญ่ที่สุดในโลกโดยการจัดประเภทชีวภาพและเป็นของเขตที่ต้องการเทคโนโลยีสูงความสำคัญหลายของความเข้าใจเกี่ยวกับยาคำนิยามและการจัดประเภทยา สามารถถูกจัดประเภทยากว้างขวางเป็นยาสังเคราะห์ทางเคมีและยาชีวภาพยาสังเคราะห์เคมีแม่นยาที่มีน้ำหนักโมเลกุลต่ำที่ผลิตผ่านการสังเคราะห์ทางเคมีในทางตรงกันข้ามยาชีวภาพแม่นยาที่มีน้ำหนักโมเลกุลสูงที่ผลิตจากกระบวนการทางชีวภาพเช่นจุลังโดยการนำใช้วัตถุดิบที่ได้มาจากมนุษย์และสิ่งที่มีชีวิตอื่นๆตัวอย่างยาชีวภาพประกอบมียาธาตุโปรตีนยาต้านภูมิต้านทานยาวัคซีนยาปิ้นป่วด้านพันธุกรรม ยาสังเคราะห์แม่นยาที่ผลิตขึ้นโดยการผสมสารเคมีที่แตกต่างกัน มีคุณลักษณะที่สามารถผลิตภัณฑ์ได้ราคาถูกและง่ายดายและประสิทธิภาพแม่นคงที่เพราะมันถูกสังเคราะห์โดยวิธีการที่ได้กำหนดไว้ และย้อนขนาดโมเลกุลน้อย การจัดส่งยาแม่นไวหลาย นอกจากนั้นสะดวกในการกินยาและส่วนหลายจะเป็นรูปแบบยาเม็ด มีหลายวิธีในการใช้ยา มียาสังเคราะห์หลายชนิดเช่นยาบรรเทาอาการเจ็บยาแก้หวัดยาย่อยอาหารยาต้านเชื้อและยาต้านมะเร็งยาสังเคราะห์ทางเคมีประกอบมียาสังเคราะห์ใหม่และยาปรับปรุงใหม่ยาสังเคราะห์ใหม่หมายถึงยาใหม่หรือยาผสมผสานที่บรรจุสารใหม่เป็นส่วนประกอบที่ใช้ได้ยาปรับปรุงใหม่จะเป็นยาที่ถูกพัฒนาโดยการดัดแปลงโครงสร้างวัตถุเข้าของการใช้ของยาเดิม ฉะนั้นมันจะเป็นยาที่มีการปรับปรุงความปลอดภัยประสิทธิภาพและประโยชน์เพื่อเทียบกับผลิตภัณฑ์ที่มีอยู่แล้วย้อนว่ามันถึงกับฮู้ว่ามีความก้าวหน้าในด้านเทคโนโลยีการยาในบรรดายาที่ใช้สารเคมียาเจเนริกหมายถึงยาที่มีผลิตโดยการเพี้ยนแบบยาสังเคราะห์เดิมที่หมดอายุสิทธิบัตรมันจะเป็นยาคือกันในส่วนประกอบหลักน้ำหนักรูปแบบการนำใช้ของยาที่ได้รับการอนุมัติ ถ้ารับรองความเท่ากันกับยาต้นฉบับผ่านการทดลองจะได้อนุมัติต่อไปแม่นยาชีวภาพโดยนิยามมันหมายถึงยาที่ผลิตจากสิ่งที่มีชีวิตเช่นจุลินทรีย์พืชและจุลังสัตว์มีสำนวนต่างๆในภาษาอังกฤษถูกเอิ้นว่า biopharmaceuticals biologic medical products biologics ต่างๆมีลักษณะที่ผลิตโดยการปลูกจุลังฉะนั้นต้องมีสถานที่การผลิตขนาดใหญ่และมีความแตกต่างในประสิทธิภาพของยาอิงตามสภาพแวดล้อมการผลิต ขบวนการผลิตสับสนและต้นทุนการผลิตสูง ตั้งเป้าหมายในคนเจ็บเฉพาะ มีข้อดีในประสิทธิผลสูง มีผลข้างเคียงน้อยซักเข้าไปในเส้นเลือดหรือกล้าม ประเภทยาประกอบมีวัคซีน การปิ้นปัวด้วยภูมิต้านทานธาตุโปรตีนที่ผลิตขึ้นใหม่ ในบรรดายาชีวภาพ ยาชีวภาพใหม่แมน New Biologics มันเป็นยาชนิดใหม่ที่สร้างขึ้นโดยการนำใช้วิธีการทางชีววิทยาโดยกงหรือโดยทางอ้อมเช่นการปลูกเลี้ยงจุลังการเป็นแปลงใหม่ของพันธุกรรมและ GMO ต่างๆ หลังจากนั้นก็มี Bio ดีกว่า Bio Better Bio ดีกว่าได้ปรับปรุงคุณค่าของยาชีวภาพที่มีอยู่แล้วและปรับปรุงประสิทธิภาพและจำนวนการบริหารการยาที่ดีขึ้นเมื่อเทียบกับยาเดิม พวกเราใช้คำที่ว่าดีกว่า better ในแง่ที่ว่ามันดีกว่ายาชีวภาพที่มีอยู่แล้ว มันบ่ได้รับผลกระทบจากสิทธิบัตรของยาเดิม ฉะนั้นมีผลกำไรสูงคือกันกับยาใหม่ เนื่องจากความสามารถในตลาดได้รับการพิสูจน์แล้วว่าผ่านยาเดิม ความเสี่ยงทางธุรกิจค่อนข้างต่ำเมื่อเทียบกับการพัฒนายาใหม่
ขอเปรียบเทียบยาที่ใช้สารเคมีและยาชีวภาพยาสังเคราะห์แม่นยาที่ถูกสังเคราะห์ด้วยทางเคมีที่มีโครงสร้างโมเลกุลต่ำมีคุณสมบัติทางกายภาพที่จะแจ้งตัวอย่างแม่นยาเปนิซิลลินถูกผลิตโดยการสังเคราะห์ทางเคมีในทางกลุ่นข้ามยาชีวภาพประกอบด้วยโครงสร้างที่ซับซ้อนด้วยหลายมิติตัวอย่างหนึ่งแมนอินซูลินมันถูกสร้างขึ้นโดยผ่านขั้นตอนการผลิตที่ซับซ้อนข้าพเจ้าจะบอกทีหลังแต่มันถูกสร้างขึ้นผ่านกระบวนการ upstream harvest downstream นอกจากนั้นยาสังเคราะห์มีสารพิษสูงในทางกลข้ามยาชีวภาพมีสารพิษต่ำหลายเพราะว่ามันเป็นสารที่มาจากชีวภาพในแง่ของประสิทธิภาพยาสังเคราะห์บ่สามารถสุ่มใส่ผลผลิตของยาอย่างง่ายดายเพราะว่ามันปฏิบัติกับร่างกายทั้งหมดในทางกลข้ามยาชีวภาพเป็นประโยชน์ที่มีประสิทธิภาพโดยตรงต่ออวัยวะเป้าหมายในแง่ของความสับสนดังที่ท่านสามารถเห็นได้ยาสังเคราะห์แม่นง่ายดายหลายแต่ยาชีวภาพมีโครงสร้างที่สับสนต่อไปแม่นกระบวนการพัฒนายาใหม่ขั้นตอนการพัฒนายามีขั้นตอนการค้นคว้าขั้นตอนการพัฒนาขั้นตอนการอนุมัติและขั้นตอนการขายยาในตลาดในขั้นตอนการค้นคว้ามันจะผ่านขั้นตอนการขั้นพื้นฐานและการคัดเลือกสารทดลองเพื่อค้นคว้าและพัฒนาเทคโนโลยีพื้นฐานในประมาณ2-10 ปีการทดลองก่อนคลินิกและทางคลินิกซึ่งอยู่ในขั้นตอนการพัฒนาจะใช้เวลาประมาณ7-10 ปีการอนุมัติและการออกตลาดขายยาใหม่ใช้เวลาประมาณ1-1.5 ปีในระยะทำอิฐของการค้นคว้าการคัดเลือกเป้าหมายการกวดการตามความยุ่งยากด้านเทคนิคและความเป็นไปได้ในการตรวจสอบประสิทธิภาพของยาในไวโทรและในวีโวหลังจากการทบทวนความเป็นไปได้ในด้านธุรกิจพวกเรากำลังกวดกาขนาดของตลาดและความต้องการด้านการแพทย์ในระยะการค้นพบลีดแมนระยะการออกแบบยาประเมินประสิทธิภาพของยาสร้างหอสมุดยาในขั้นตอนการเพิ่มประสิทธิภาพของลีดประเมินผลประสิทธิภาพของยาความเป็นพิษผลข้างเคียงการประเมินผลทางฟาร์มาโคไคเนติกสารทดลองมาจากประมาณ1หรือ2ประเภทของธาตุผสมลีดคอมเพลขั้นตอนต่อไปแม่นก่อนการทดลองทางคลินิกขั้นตอนก่อนคลินิกแมนขบวนวัดแทกผลกระทบผลข้างเคียงและความเป็นพิษของสารทดลองในสัตว์ทดลองดำเนินการค้นคว้าทางฟาร์มาโคไคเนติกค้นคว้าเกี่ยวกับการดูดซึมการย่อยสลายการขับไล่ยาในร่างกายสำหรับการค้นคว้าทางเภสัชแพทย์มีการศึกษาเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของอาการของพยาธิตามการบริหารยาในร่างกายในขงเขตการประเมินความปลอดภัยประเมินผลข้างเคียงและความเป็นพิษของสารทดลองสำหรับยาใหม่ขั้นตอนต่อไปแม่นการสมัครขออนุญาตการทดลองทางคลินิกในภาษาอังกฤษมันถูกเอิ้นว่า Investigational New Drug Application นี่แม่นขั้นตอนการสมัครให้องค์การ FDA ซึ่งแม่นองค์การคุ้มครองของยาแห่งชาติก่อนการทดลองทางคลินิกกำลังสมัครโดยอิงใส่ความปลอดภัยและประสิทธิภาพที่ได้รับการพิสูจน์ผ่านก่อนการทดลองทางคลินิกนี่แม่นการทดลองทางคลินิกระยะหนึ่งเป็นการทดสอบความปลอดภัยอย่างเข้มข้นทดสอบกับคนที่มีสุขภาพแข็งแรง20-80 คนประเมินปริมาณที่สามารถคุ้มครองและระดับการดูดยาในร่างกายจุดสุ่มความปลอดภัยของมนุษย์เช่นผลข้างเคียงและการปฏิบัติยาในร่างกายต่อไปแม่นระยะ2การทดลองทางคลินิกค้นหาข้อบ่งชี้และกำหนดปริมาณที่ดีที่สุดพวกเราดำเนินการตรวจสอบประสิทธิภาพของยาโดยผลของยาและผลข้างเคียงตามการบริหารระยะสั้นสำหรับคนเจ็บ100-200 คนปฏิบัติกับผู้ป่วยที่มีเงื่อนไขในบรรดาผู้ที่มีพยาธิที่เป็นเป้าหมายต่อไปแม่นขั้นตอนในการกำหนดการใช้ยาที่ดีที่สุดการทดลองทางคลินิกระยะ3แม่นการยั่งยืนความเป็นประโยชน์ของยาและปฏิบัติกับคนเจ็บหลายร้อยถึงพันคน
พวกเราตรวจสอบความมั่นคงและประสิทธิภาพของการบริหารยาระยะยาวสำหรับกลุ่มบริหารยาและกลุ่มสมเทียบยาเพื่อตัดสินใจประสิทธิผลผลยาการนำไส้น้ำหนักความระมัดระวังและอื่นๆโดยทั่วไปเมื่อระยะที่3สำเร็จแล้วมันจะเป็นขั้นตอนการขายต่อไปแม่นขั้นตอนการสมัครขออนุมัติยาใหม่นี่แม่นขั้นตอนของการยื่นเสนอผลการทดลองทางคลินิกไปองค์กรการคุ้มครองยาแห่งชาติ FDA ยื่นเสนอผลการผลิตสินค้าการทดลองที่บ่แม่นคลินิกการทดลองทางคลินิกในกรณีของยาชีวภาพมันถูกเอิ้นว่า BLA ถึงแม้นว่าสารดังกล่าวจะคือกันถ้าว่าขบวนการผลิตสารที่มีความแตกต่างกันต้องมีการอนุมัติแยกต่างหากต่อไปข้าพเจ้าเว้าเกี่ยวกับความเข้าใจเกี่ยวกับขบวนการชีวภาพขบวนการชีวภาพแม่นผลิตภัณฑ์ชีวภาพตัวแทนแม่นยามันหมายถึงความรู้ทางวิชาการทั้งหมดที่ต้องการในการผลิต เมื่อพัฒนายาเฉพาะพัฒนาระบบที่สามารถคุ้มครองและตรวจสอบวิธีการผลิตที่ดีที่สุดและรับรู้การผลิตยาเป็นเอกภาพรวมทั้งการสร้างสถานที่ที่ผลิตที่ก้าวหน้าสำหรับการผลิตยาในเวลาที่พวกเราเว้าเกี่ยวกับขบวนการชีวภาพพวกเราเว้ากันว่า Cell Line Development Processing ในครั้งทำอิฐสังเคราะห์พันธุกรรมซักเข้าไปในจุลังคัดเลือกสุดท้ายได้รับจุลังที่มั่นคง ขั้นตอนต่อไปแม่นการปรับปรุงการผลิตปลูกเลี้ยงจุลังเก็บคนแยกและเฮ็ดให้บริสุทธิ์สุดท้ายแม่นขั้นตอน finishing and filling ในบรรดายาชีวภาพข้าพเจ้าเว้าเกี่ยวกับโครงสร้างธาตุโปรตีนโครงสร้างของธาตุโปรตีนประกอบด้วยอาซิดอะมิโนกรดอะมิโนแม่นหัวหน่วยน้อยที่สุดที่ผลิตโปรตีน เปปไทด์ประกอบด้วย2-50อาซิดอะมิโนและคงประกอบสับสนที่ประกอบด้วย50หรือหลายกว่าอาซิดอะมิโนถูกเอิ้นว่าธาตุโปรตีนในขบวนการผลิตชีวภาพที่มีการสังเคราะห์และวิธีการทางชีวภาพวิธีการสังเคราะห์แม่นการสังเคราะห์โปรตีนโดยวิธีการทางเคมีอินทรีย์สร้างโปรตีนที่ทานต้องการโดยการเชื่อมโยงกับกรดอะมิโนเป็นตัวอย่างการสังเคราะห์ธาตุโปรตีนในระยะที่แข็งถึกใช้หลายที่สุดมันอาจจะเป็นเรื่องยากที่จะเข้าใจ ตามที่ท่านได้เห็นได้จากต่อตารางธาตุโปรตีนถูกผลิตในวิธีการสังเคราะห์ผ่านกระบวนการนี้ต่อไปแม่นวิธีการผสมกันใหม่มันแม่นโปรตีนที่ผลิตขึ้นโดยสิ่งที่มีชีวิตเช่นสัตว์พืชและจุลินทรีย์โดยทั่วไปยาชีวภาพถูกผลิตโดยเทคโนโลยีโปรตีนผสมใหม่พวกเราผลิตโปรตีนที่ต้องการใช้โดยนำใช้เทคโนโลยีการผสมใหม่ผ่านพันธุกรรม ดังที่ท่านเห็นในแผนวาดนี่แม่นขั้นตอนการแสดงธาตุโปรตีนที่ผสมใหม่ในแบคทีเรียในลำไส้มันหันเปลี่ยน transformation ผ่านแบคทีเรียในลำไส้และหลังจากนั้นคัดเลือกโคลนทางบวก positive clones ขยายขนาด transformation โดยการแยกพลาสมิดหรือ expression vector สุดท้ายแยกธาตุโปรตีนที่สนใจ จากนั้นพวกเขาสมเทียบคุณลักษณะของธาตุโปรตีนสังเคราะห์และโปรตีนผสมแบบใหม่ธาตุโปรตีนจากสังเคราะห์สามารถผลิตโปรตีนจากอาซิดอะมิโนที่ต้องการเวลาการสังเคราะห์แม่นสั้นและอัตราความสำเร็จของสังเคราะห์แม่นสูงหลายค่าใช้จ่ายน้อยและใช้พื้นที่น้อยด้านข้อเสียธาตุโปรตีนที่มีลำดับหลายกว่า50อาซิดอะมิโนแม่นแยกในการผลิตการอนุมัติ FDA แม่นแยกเพราะว่ามันอิงใส่เคมีอินทรีย์จำนวนการผลิตครั้งเดียวก็บ่เพียงพอ
นำใช้วิธีการผลิตโปรตีนเพื่อค้นคว้าในกลุ่มข้ามธาตุโปรตีนที่ผสมใหม่สามารถผลิตธาตุโปรตีนที่ยาวและสับสนเนื่องจากว่ามันแม่นวิธีการสังเคราะห์แบบชีวภาพง่ายที่จะได้รับการอนุมัติจาก FDA อิงตามขนาดสามารถผลิตปริมาณหลายในเวลาเดียวกันมันแยกที่จะผลิตธาตุโปรตีนที่มีลำดับที่มีอยู่ในธรรมชาติมันต้องใช้เวลาและเงินหลายเพื่อพัฒนาวิธีสังเคราะห์ผลิตขึ้นโดยจุดประสงค์การขายและการผลิตภัณฑ์มวลชนต่อไปเป็นขบวนการผลิตยาที่มีธาตุโปรตีนมีบางภาคส่วนที่ยุ่งยากทางด้านเทคนิคผ่านขบวนการหมักเก็บโปรตีนจากการเลี้ยงแนวพันธุ์มีธาตุโปรตีนภายในจุลังและธาตุโปรตีนนอกจุลังสำหรับโปรตีนในจุลังทำลายจุลังและเฮ็ดให้บริสุทธิ์สำหรับโปรตีนภายนอกจุลังข้ามขบวนการทำลายและผ่านขบวนการเฮ็ดให้บริสุทธิ์โดยกงจะผ่านการสร้างผลิตภัณฑ์เป็นขั้นสุดท้ายยกตัวอย่างมีขบวนการผลิตอินซูลินเลี้ยงแนวพันธุ์หมักและเก็บในขั้นตอนทำอิฐ ในกรณีของอินซูลินเนื่องจากว่ามันเป็นธาตุโปรตีนในจุลังต้องทำลายจุลังที่จะผลิตธาตุโปรตีนที่ละลายขบวนต่อไปแมนแคปเจอร์การแยกเฮ็ดให้บริสุทธิ์ polishing และสร้างรูปแบบในขั้นสุดท้ายอันนี้แมนแผนวาดของขบวนการผลิตอินซูลินดังที่ข้าพเจ้าได้เว้ามาก่อนผ่านขั้นตอนการเลี้ยงการเก็บเกี่ยวการแยกและทำความสะอาดจุลัง finishing and filling ขั้นตอน Harvest แม่นขั้นตอน Homogenization หลังจากการแยกรูปแบบที่แข็งโดยใช้เครื่องปั่นในขั้นตอน Separation มีขั้นตอน Homogenization Separation และ Buffer Exchange ในขั้นตอนการแยกตัวและทำความสะอาดเก็บกรรมธาตุแหลวที่แยกออกโดยผ่านขบวน Chromatography ในขั้นตอนสุดท้าย Head Finishing ผ่านขั้นตอนการกั้นตองและขั้นตอน Filling ผ่านขั้นตอน Capping ผลิต Product สุดท้ายยาสามารถแบ่งออกเป็นยาสารยาและยาสำเร็จรูปสารยาที่ถูกเอิ้นว่า Drug Substance หรือ DS เป็นภาษาอังกฤษและยาสำเร็จรูปแม่น Drug Product หรือ DP คำศัพท์อาจจะยากแต่มันก็ดีว่าคุ้นเคยกับคำศัพท์เหล่านี้พอเกล่าวถึงคำศัพท์เหล่านี้เรื่อยๆต่อไปแม่นขบวนการผลิต GFP GFP โปรตีนแม่นโปรตีนของจุลังมันผ่านขบวนการปลูกการหมักและการเก็บเกี่ยวโดยว่าผ่านขั้นตอนการทำลายจุลังจะผ่านขั้นตอนความสะอาดและขั้นตอนความสำเร็จรูป Fermentation is a reasonably simple process. A cell is selected based on its ability to produce the desired product. A seed stock of cells is put into a small amount of media. Media provides the nutritional products the cell needs to grow. When the population of cells has grown and consumed most of the nutrients, it's moved into a larger vessel with more growth media, and the process repeats. This scaling up is complete when the quantity of cells is large and healthy enough to transfer into a production vessel, often referred to as a bioreactor or fermenter. With plenty of fresh media now available and under tightly controlled conditions, the cells grow and manufacture product. When the fermentation is complete, the product is harvested. Fermentation is known as an upstream biotechnology process. It occurs early in the production flow, before recovery, purification, formulation, filling, and packaging.
To better understand the fermentation process, we should first find out a little bit about the cells we use and what they may require to reproduce and stay healthy. Different cells have different needs. Some are aerobic, they need oxygen, while others are anaerobic and do not require oxygen. All cells require nutrition. A properly formulated media contains the necessary nutrients to allow cells to grow and produce. The fermenter mixes the cells evenly throughout the media to suspend the cells and supply the oxygen necessary for growth. Effective and efficient fermentation requires rigorous monitoring and control of the environment within the bioreactor. Key factors include temperature, pressure, pH, which is a measure of how acidic or alkaline the media is, oxygen, usually measured as dissolved oxygen within the media, and nutrient levels. Now that we have a basic understanding of how fermentation works, let's look at an actual process and see how it all comes together. For our sample process, we will look at the production of green fluorescent protein, or GFP. GFP is broadly used as a biological marker. It's a fluorescent dye that's very well tolerated by most cells and doesn't interfere with normal cellular function. In the GFP fermentation process, we'll need to add an antibiotic to protect the purity of the batch, and then, late in the process, a biochemical inducer to turn on the GFP gene. Our materials for this process will include a bacteria seed stock, in this case E. coli, that has been genetically enhanced to produce GFP. The basic ingredients for a compatible media, which include nutrients, stabilizers, an antibiotic, and an anti-foaming agent, and IPTG, which is the biochemical inducer that switches on the GFP gene. The equipment that we'll be using includes a 300-liter bioreactor, a UV-Vis spectrophotometer to monitor the optical density, which is a measure of the concentration of cells in the bioreactor, a glucose analyzer to measure glucose, a key nutrient, an offline pH meter to help track the acid-base balance and adjust online measurements if needed, and a broth tank for our final product. The bioreactor is equipped with a water jacket around the vessel to regulate temperature, and integrated sensors to monitor key environmental factors, including dissolved oxygen, pH, internal temperature, water jacket temperature, and vessel pressure. The reactor also has an agitator, dedicated ports for adding seed stock and media ingredients, separate ports for acid and base supplement, air filters for supply and exhaust, and valves for drawing samples and for harvesting. Most fermentation and monitoring functions can be managed from the bioreactor's dedicated process controller. Before the fermentation process can begin, the area must be prepared. Preparation includes removing equipment and material that won't be used in the process, cleaning and sanitizing the area and equipment, and sterilizing equipment as required by the SOPs, Standard Operating Procedures. Sterilization is used to eliminate unwanted microorganisms which can grow naturally in the fermentation media and process equipment. Also, all required materials and documentation should be gathered and prepared, and all process control software should be loaded and verified. The fermentation batch process will be guided and documented with the BPR, Batch Process Record. The batch record leads the operator through the process, step by step, with each step requiring a sign-off and separate verification. This record also includes spaces for documenting key times, activities, and instrument readings.
After allowing enough time for the cells to produce green fluorescent protein, usually 5 hours more, final readings are taken, and a sample is drawn to check the percentage of cell solids. The product is now referred to as broth. The broth, which contains spent media and cells, is complete when the key nutrient, glucose, is mostly consumed and the batch has reached the desired concentration. The batch is then cooled down, pumped into a broth tank, and labeled with the batch number, volume, time, and date. The fermentation process is now complete. The harvested broth will now move downstream to the recovery process, where the cells will be ruptured to free the green fluorescent protein, and the protein will be separated from the other broth components. In fermentation, there are two ways in which the product of interest is produced by the cells. Extracellular production is when the cell secretes the product of interest. Examples of this could be certain amino acids, enzymes, or monoclonal antibodies. In the case of extracellular production, the biomass or cells are discarded at the beginning of separation, and the medium is kept for further processing. Intracellular production is when the product of interest is produced by the cells and kept inside the cell. And during the early stages of separation, the biomass is collected and then disrupted so that the product is released. In our treatment of fermentation, we concentrate on intracellular fermentation. But fermentation is only the beginning of this journey. Let's look downstream at the next process step in the production flow, recovery. The final product of fermentation is called broth. Broth contains the molecule of interest. However, the molecule is still locked inside a host cell, and millions of these host cells are suspended in a pool of depleted media and metabolic waste products. In the next step, recovery, we perform two important functions: separating the cells, solids, from the broth liquid, and separating the molecules of interest from their host cells. Exactly where within the production flow those technologies are employed varies significantly from product to product. Recovery processes commonly use a variety of tools such as centrifuges, cell disruptors, and microfiltration to isolate the product. In this program, we are going to look at a typical recovery process used in the manufacture of GFP, green fluorescent protein, fit into the total production flow. Here's a very basic overview. After fermentation is complete, the broth is harvested and sent to recovery. Here, the E. coli host cells are separated from the liquid broth, then suspended in a new solution to wash the cells, separated again, resuspended in a new solution, homogenized to break open the cells. The cell debris is removed. Once recovery is complete, the product is sent to purification to be refined and concentrated. GFP recovery begins with the arrival of the broth tank. A sterile hose is run from the broth tank to the disc-stacked centrifuge, and the tank is pressurized to drive the broth into the centrifuge. After the centrifuge has reached a stable running speed, the inlet valve is opened and broth enters the bowl. The centrifugal force of the rotation forces the denser material, the solids, to the sides of the bowl, much like the spin cycle on your clothes washer, while the liquid flows through and out of the centrifuge. As more broth enters the bowl, it displaces the now clarified, solids removed, liquid to the top of the bowl where it exits, while the cells continue to build up on the bowl surface. The centrifuge has an integrated RPM monitor. If the unit is not rotating at a stable running speed,
the controller will alarm and shut it down. The liquid leaving the bowl is known as the clarified stream because almost all the solids have been removed. A sensor monitors the clarified stream for percent solids. When this value rises, it indicates that the bowl is at capacity and the solids must be removed before processing more broth. The solids are the E. coli cells, and they contain the product. When the bowl has reached capacity for solids, the bowl opens and the solids are discharged into an appropriate container for collection. Once the solids are discharged, the centrifugation step can resume, while the clarified liquid is waste. There are two main operations used within purification: chromatography and filtration. Before we can appreciate exactly what these process steps are accomplishing, we need to take a closer look at what our green fluorescent protein has been through so far. Back in recovery, our harvested cells from fermentation were homogenized. Our target protein was inside each cell, so to get at it, the cells had to be ruptured. Homogenization freed a flood of cellular components, including membrane debris, cytoplasm, DNA, and proteins, including our target protein, GFP, and they were all mixed into the buffering solution used to suspend the cells. Most of these solids were then removed through centrifugation, or by centrifuge, but the liquid that remained, the clarified lysate, was still rich in biological products, including dissolved chemicals, proteins, and other impurities. Amazingly, through purification, we can target a single protein within this biological soup. In our GFP purification process, we'll be using multiple types of column chromatography. The column is a cylinder filled with glass, ceramic, or polymeric beads, which are engineered to interact with or bind with molecules based on one or more physical properties. In our process, which uses ion exchange and hydrophobic interaction chromatography, the chromatography equipment is housed on a skid to make it compact and mobile. The main part of the apparatus is a glass column filled with resin beads, but we also have pumps to move the clarified lysate through the process, a supply hose and port to feed the column, a pre-filter to remove any remaining particulates, usually solid cell debris that has not previously been removed, before the clarified lysate enters the column, an exit port for the processed solution, and auto-switching valves for directing processed solution to either waste or collection. To help monitor the chromatography equipment and the solutions flowing through the unit during the process, a number of sensors are located along the product flow path. There is an electrical conductivity sensor at the column inlet, a pressure sensor just before the pre-filter to help identify a filter clog, a flow meter to measure the rate of solution movement through the column, and an air sensor to ensure that no air has entered the flow path. As a solution leaves the column, it passes a UV sensor that reads optical density, a second conductivity sensor, and a pH sensor that measures how acidic or basic the solution is. The conductivity sensors let us know when a new buffered solution has filled the column. When the conductivity reading on the exit of the column matches the reading from the sensor at the inlet of the column, then we know the new solution has completely displaced the old one. The ultraviolet UV sensor monitors the concentration of protein in the product by observing the optical density of the passing solution. This sensor works hand in hand with the valves on the exit of the column. Through the controller program, we can set a protein concentration threshold. When the optical density of the solution leaving the column is below the threshold, the valve directs the flow to waste. When the optical density of the solution leaving the column is at or above the threshold, this means that solution contains our purified product and the solution is directed to a collection vessel.
TFF, tangential flow filtration, is, at its heart, a simple process step. We're going to pump a fluid through and across a special type of filter known as an ultrafiltration membrane. The size of the pores in the filter material determines what passes through and what's held back. As with almost any filtering process, we can choose what we want to keep. The solution that passes through the membrane is referred to as the permeate. Because the pores of the ultrafiltration membrane are small enough to keep the product from passing through, the permeate contains no product and is sent to waste. The portion of the feed stream that does not permeate the membrane is called the retentate. It contains the retained product and is the stream we are most interested in. What makes TFF different is a core technology that enables it to be faster, more efficient, more flexible, and even self-cleaning. In conventional or terminal filtration, a fluid is pumped directly into a filter. The particles within the stream that can't fit through the pores of the filter build up at the filter surface, eventually clogging it. In tangential flow filtration, the stream moves across the filter, that is, tangential to the filter, instead of directly at it. The cross-flow current actually picks material back out of the filter media or membrane and into the stream. This retained material, called retentate, is recirculated to the supply tank and will continue to loop through the filter for as long as the process runs. We'll be using TFF for two different tasks within the purification process: concentration and diafiltration. We are processing purified GFP from a chromatography step. The fluid from the chromatography step is purified green fluorescent protein dissolved in a buffering solution. In diafiltration, we add new buffer to the GFP retentate while displacing the old buffer, effectively exchanging buffer solutions. Note, the GFP is retained by the membrane. If we don't add a new buffer, then we're concentrating our solution. Concentration is simply the removal of water and buffer components from the feed solution that results in a more concentrated solution of green fluorescent protein. From operation to operation or product to product, the purification process can look quite different. It could be as simple as a single chromatography step, one cycle of TFF to concentrate the product, and final filtration. Or it could involve several different types of chromatography, diafiltration between chromatography steps, and a final conventional filtration. The GFP solution is routed through a 0.22 micron final filter, and then collected in appropriate containers, usually bottles or bags. The purification process is complete. The green fluorescent protein concentrate can now move downstream to final fill finish to be freeze-dried and packaged.ท่านได้เข้าใจแล้วบ่ต่อไปพวกเราจะเว้าเกี่ยวกับขบวนการ QC และ QA Quality Control คำย่อ QC หมายถึงการคุ้มครองคุณภาพมันเป็นกิจกรรมที่คุ้มครองการผลิตเพื่อประกันว่าระดับคุณภาพที่ได้วางแผนไว้ล่วงหน้าถูกรักษาไว้พวกเรากวดขันขบวนการทั้งหมดจากการพัฒนาการออกแบบการผลิตและการคุ้มครองคุณภาพนี่แม่นขั้นตอนที่กวดขันประสิทธิผลความปลอดภัยและความมั่นคงของยา QA หมายถึงการรับประกันคุณภาพตรวจสอบทุกๆกิจกรรมที่วางแผนและเป็นระบบเพื่อรับประกันว่าผลิตภัณฑ์ตอบสนองความต้องการด้านคุณภาพนี่แม่นขั้นตอนในการคุ้มครองขบวนการผลิตยาที่สอดคล้องกับมาตรการการผลิตและการคุ้มครองคุณภาพตาม GMP นี่แม่นขบวนการที่จำเป็นสำหรับการผลิตยาที่มีคุณภาพสูงและการสนับสนุนการคุ้มครองคุณภาพ
ว่าถึงขอบเขต specifications แม่นขอบเขตน้อยที่สุดต่อไปแม่น quality control และ quality assurance แม่นขอบเขตที่ใหญ่ที่สุด specifications แม่นขนาดคุณภาพสำหรับวัตถุดิบผลิตภัณฑ์ตัวกลางและผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปมาตรฐานที่ถูกกำหนดสำหรับรายการทดสอบวิธีการวิจัยและตัวชี้วัดต่างๆที่สามารถตัดสินใจความเหมาะสมให้เบิ่งตัวอย่างของตารางคุณภาพนี่แม่นรูปผลิตทำอิฐถ้าเบิ่งมาตรฐานมันแม่นขั้นตอนเพื่อกำหนดของแล้วที่มีความโปร่งใสหลังจากนั้นในกรณีของ Identity รายการทดสอบมี Immunoblood หรือ N-terminal ลำดับมีรายการทดสอบเช่นการเฮ็ดแผนที่เพปไทด์ถ้าเบิ่งระดับความบริสุทธิ์กำหนดความบริสุทธิ์โดยวิธี HPLC และในกรณีที่มีความบ่สะอาดตรวจสอบ Host Proteins Host DNA หลังจากนั้น Endotoxin และอื่นๆ Potency หมายถึงขั้นตอนการวัดแทกความสามารถสุดท้ายแม่นปริมาณการทดสอบว่ามันมีธาตุโปรตีนหลายปานใดมีวิธีการทดสอบความบริสุทธิ์เพื่อกวดเบิงว่ามีเชื้อแบคทีเรียข้าพเจ้าจะเว้าถึง GMP ซึ่งแม่นมาตรการคุ้มครองคุณภาพของการผลิต GMP ย่อมาจาก Good Manufacturing Practice มันหมายถึงมาตรการการคุ้มครองที่จำเป็นสำหรับทุกกระบวนการเช่นการซื้อการผลิตและการขนส่งวัตถุดิบในปี 1963 องค์การ FDA ของสหรัฐได้กำหนดและประกาศ GMP และองค์การ WHO และแต่ละประเทศเริ่มต้นแนะนำ GMP เกาหลีได้นำเอาในปี 1977 และบังคับใช้ในปี 1995ถ้าเบิงระยะของ GMP มันหมายถึงมาตรฐานคุ้มครองทุกขั้นของขั้นตอนการซื้อวัตถุดิบ การผลิตยา และการขนส่ง มีประเภทของ GMP แมน CGMP WSGOMP EU GMP และ PIC SGMP CGMP หมายถึงระดับ GMP ในระดับสูงสุดที่ผลิตโดย FDA ของสหรัฐWHO GMP แม้นมาตรฐานการผลิตการคุ้มครองสำหรับการซักยาวัคซีนและยาชีวภาพที่ถูกส่งออกโดยผ่านการประมูลที่สนับสนุนโดย WHO EU GMP แม้นแนวทางที่กำหนดโดยองค์การการแพทย์ของยุโรป PIC SGMP แม้นองค์การร่วมมือกวดกาแนวทาง GMP และข้อมูลการยาในบรรดาประเทศสมาชิกมันจะเป็นหน้าที่ที่ยกเว้นและเฮ็ดง่ายการกวดกา GMP ที่จำเป็นในการลงทะเบียนยา ต่อไปพวกเราจะเว้าเกี่ยวกับ CMO CDMO และ CRO CMO แม่นองค์การผลิตที่มอบหมายเอิ้นว่า Contract Manufacturing Organization ผลิตยาที่ถูกมอบหมาย CDMO แม่นคำย่อของ Contract Development and Manufacturing Organizationนี่แม่นขั้นตอนการพัฒนาและการผลิตที่ถูกมอบหมายโดยการร่วมมือกับสถาบันค้นคว้าเข้าร่วมในขั้นตอนของการผลิตภัณฑ์รวมทาง R&D และการผลิตและการสนอง CRO แม่น Contract Research Organization องค์การทดลองทางคลินิกที่ถูกมอบหมายรับผิดชอบในการออกแบบการให้คำปรึกษาติดตามกฎกาการคุ้มครองข้อมูลการอนุมัติของการทดลองทางคลินิกข้าพเจ้าเว้าเกี่ยวกับ Biosafety Level 1 ก่อน BSL 1 แม่นกระบวนการที่บ่เป็นอันตรายหลายแนะนำสิ่งอำนวยความสะดวกในการป้องกันการรั่วไหลเชื้อแบคทีเรียหรือจุลังสู่ภายนอกบ่จำเป็นต้องการกักตัวไว้พิเศษในห้องทดลองต่อไปแม่นขั้นตอน BSL 2 ต้องมีสถานที่ป้องกันเชื้อแบคทีเรียหรือจุลังบ่ให้รั่วไหลออกไปข้างนอกมีจำนวนผู้ได้รับอนุญาตเท่านั้นที่สามารถเข้าไปในห้องการใส่เครื่องนุ่งป้องกันแม่นสิ่งจำเป็น
ถูกนำใช้ในโรงงานและสถานที่ผลิตธาตุโปรตีนโดยผสมพันธุกรรมต่อไปแม่นขั้นตอน BSL 3มันถูกนำใช้ในห้องทดลองและโรงงานที่จัดการกับสารที่เป็นอันตรายเช่นเชื้อแบคทีเรียและเชื้อไวรัสต้องมีการกักตัวที่สมบูรณ์แบบและการเข้าออกทางอย่างถึงจำกัดขั้นตอนที่ห้องให้มีฟิลเตอร์ที่มีประสิทธิภาพสูงสำหรับ BSLC ต้องการห้องอาบน้ำต้องนุ่งชุดป้องกันเช่นชุดอวกาศเข้าในห้องต้องเชื่อมจอดท่อทางอากาศเพื่อการสนองออกซิเจนเชื้อพยาธิที่มีการแพร่ระบาดสูงเช่นเชื้อไวรัสอีโบลาและพยาธิตับน้อยสามารถปฏิบัติได้โดย BSLC เท่านั้นบัดนี้ข้าพเจ้าสรุปการบรรยายที่2